Neis di? Gosh, gael ymlaen, ie. OK, Clwb y Bont. Dwi'n eitha licio natur gymysglyd y lle, ti'n gwybod, achos maen nhw jyst yn ail ddefnyddio rhyw ddodrefn, gosod chydig o oleuadau i fyny. Wedyn mae o ryw dreiffl bach odd o styles, a dwi'm isio colli hynna, ti'n gwybod? Ac efo'r cyllideb mor dynn, fydd rhaid, dwi'n meddwl, ail ddefnyddio pethau. Be 'di'r pethau mwya fy rai' ni wneud? Lle mae angen ail adeiladu y cownteri a'r bar, achos dyna 'di canolbwynt a pwrpas y clwb, gallu cynnig adloniant. Wedyn y llwyfan yn y neuadd, mae angen sortio hwnnw allan, sortio lle i bobl ista. Dwi ddim isio llenwi fo'n ormodol, achos ti'n gwybod, yr hyn sy'n arbennig am Glwb y Bont ydi, nid y ffordd mae'n edrach, ond yr holl ddigwyddiadau a'r holl bobl sy'n defnyddio'r lle. O edrych ar y cynllun, Ie. Mae'r lle'n cael ei rannu yn ddwy stafell. Yndi, yndi. So, ti 'di ni ddechrau efo'r stafell ar y chwith ta, fel ti'n cerdded trwy'r drws. Dwi'n sylwi fan hyn, ti 'di rhoi rhyw fath o fwrdd pŵl yna. Hwnna 'di de, y bar bach, mae fel rhyw lolfa bach dydi, yn rhan o'r clwb. A dwi isio hwnnw deimlo'n reit gartrefol ac yn glud. Maen nhw 'di colli'r bwrdd pŵl ar hyn o bryd. Yn y dyfodol rhyw ben, mi fydden nhw'n cael bwrdd pŵl newydd. Felly ie, dwi isio rhoi soffa bach o gwmpas yy ma' 'na ryw hen le tân yna, adnewyddu'r cadeiriau yn fan'na. Fysa'n neis ella edrych ar y goleuo, cael rhywbeth chydig bach mwy cysurus a atmospheric yna. A wedyn ystafell ochr draw y bar. Ma' 'na lwyfan Go fowr! Dydy o'm yn fawr, cofia di. Mae'n lwyfan reit fach pan ti'n meddwl am gael band cyfa arno fo. Ie, ie. Felly dwi yn cynnig bod ni'n ymestyn o allan i'r neuadd chydig bach. Mae isio ail adeiladu hwnna i gyd. Un peth yym am y stafell yna ydi geirie cofiwch Dryweryn ar y wal. Dwi'n cymryd ma' hwnna'n aros. Dwi'n meddwl bod raid iddi aros yn does? Ma' raid i hwnna aros dwi'n meddwl. Er ma' nhw wedi peintio'r wal i gyd yn goch, a ma' coch yn liw eitha cry sy'n gallu cynnig rhyw gynddaredd rywsut. A 'dan ni'm isio hwnna nag oes? Nag oes, methu gwylltio pobol. Wff nag. Felly be dwi'n gynnig ydi bod ni'n gadael y logo ond yn peintio o'i amgylch o mewn lliw bach mwy lleddf. O oce. Rhyw off-white? Ia. O. Rhyw lwyd bach. O. Ia, llwyd. Fyswn i hefyd yn hoffi yn nyluniad y clwb iddo fo adlewyrchu y gymdeithas a'r gymuned. T'mo' ma' pobol Pontypridd ma' nhw'n falch iawn o'u hardal a ma'r clwb 'di bod yn le mor bwysig yn hanesyddol i'r iaith Gymraeg yn yr ardal. So neis bo' 'na ddarna o'r dreftadaeth yna yn y dyluniad. Ia. Ella t'mo' bo' 'na fatha murlun ne' rwbath. Ia? Gan bo' ni yn y cymoedd 'de. Cofia fod yn ofalus. Tss, gewch chi wnna gen i.